kecharipon vethu akehai, lapen ilitum Central Committee pen vangrapet, ilitum ning kachethenei lapen kachinghonnei Kurupo Tisso Sangong akehai, lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei ameiphu Teron Pongsi akehai, lapen nelitum vangrapet Kurusar Kurulak kedo-an atum, lapen ladak Dongkap ahavar along la rongni rongthom nangkachetongdun rong asar rup asar, Deuri pherangke, Chinthong asar, Ronghang asar, Klengdun Klengsarpo, lapen nimarli atum, Rasinja Asong, pi aphurun po aphurun, lapen Klimung Phar kachinghon atum, pini nanglitum josai chutki apor pusitame methang methang asai chibi kangkoksi methang adhorom pacham ponnang, methang adhorom ansose pachingthur ponnang pu methang adhorom kachinghon apot neli ahin pen ning karong ning kangsam akardom pajir-iklo kadokave aphan. Lasi neli ta lam abang la-an than-o thekthe, puvoiphit sitame methang adhorom kachinghon ajoinesi pini dak nanglitum ahavar along kachetongdun long apot pen la-an sarpi sarpo aklimung aphan kachetongdun pon ning arongpiklo. Ilitum adhorom Lutkolong aroi akora kanglem asonsi ilitum adhorom penang an kaprek, alongri kaprek pen kevang adhorom along penang kachingbidun dolo, Kristan punoi, Aron Kimi punoi ba kaprek kaprek mondir kardom atum adhorom along sitame bhokti, Tomtra ta hokonane, Siva ta hokonane, Durga ta hok lason along kachingbidun dopiklo, angtang pen kevang adhorom. Lasi ilitum Arnam Songsar Recho ba Hemphu Arnam, ilitum Inglongkiri Sarpo lapen Hemphu Arnam alangli mathasi Karbi adhorom virangranglo pu mathasi ilitum akurupo Tisso Saho aphan Arnam nangpinkhatsi Karbi akhei along tame dhorom Karbi karkli kephejo pachang thu nangji, ansose pachingthur pon nangji pu la Inglongkiri Sarpo lapen Hemphu Arnam atumsi ilitum aphan nangtoilo pusi neli ta ningthelo pen ningchak hapi. Lasi alangli along neli ta kecheng pen alangli neliphan hanglo, sonson adhorom sonson nelitum karkli kephejo adhorom abang nelitum klem pon nangpo. Neli karkli kephejo thekthedet sitame alangli nangkethan atengsi neli ta nonputa cherapdun bomlo. Lasi ahoklo, ilitum karkli kephejo adhorom abangke kirim kang-ar asonlo, athema muhejong iprangjong korte atum than ponlo je kopi apotsi ilitum adhorom kang-ar ponlo, kirim kang-ar ponlo. Lake abangke ilitum isomar pen kaima la karkli kephejo tame dorapet thakrapet pe apotlo. Athema ilitum ke si sadi hutame hem isi osomar kadokave aphan tame ilitum chehang-etsi torapsar si opo hala lusen nangrongnoi, lason nangrongnoi pu ta ilitum chipinkhat ke. Ha kipuhi osomar pupo, ha Shillong pen kevang, ha Diphu pen kevang pupo, latum abangke si sadi along pusitame nangdodunde titi. Lasi mo heta korte atum thanlo, lasi mo kesar kekri apor abangke hai osomar atum nangprong titi. Ahoklo. Lasi non ilitum abangke matha pon ke lason nangpo, ilitum ningkan isi ehem angkar ri nangkar charlipo, chesaipo pulote, ilitum hem rit sitame, ilitum la hem angkar chesai se aphrang aphrang ehem ta chivit lor nangpo, pangthir lor nangpo, ansi kesadi ahut sitame, osomar do-an sitame chehangsi kesadi ahut tame rongber rongthak ba hember hemthak atum aphan chehangsi ilitum Arnam aphan ketaram, kesadi pulote ilitum ke Arnam aphan ketaram, lasi inut inut ahirjume ba hala edon erap atum ta chehanglo pulote halatum ta ilitum aphan ahirjume ba minu meken nanghangpidunpo. Lasi lasonsi ilitum ta non abangke klem pon nangpo, osomar aphan tame ilitum karkli kephejo along ta ilitum chehangsi kosonsi kesadi along kedo nangji ma, hala lusem kerong tangho, hala korme kedung ta ho lahai sitame osomar aphan ta ilitum than pon kok pon abang ke. Lasi kadokave aphan ta choningrilo, ilitum adhorom an akeme inglong arlo, longku longdang kedo ahut sitame ilitum, aphrang ke nampi namdur kedo ahut sitame ilitum la than thili, inglong arit keklem tame than thili charchung charchak arnam ilitum chikipo, chak damlokpo anke aru chiyok phakleng jusung et pusitame, hala sok ahen ta ilitum aphan than angno pipe ilitum chevan long. Lasi la-an ilitum kerai arnam kekanghon adhorom ilitum labang chepavir nangne. Lasi ansose ilitum pachingthur pon nangpo, ilitum isu isu aphan tame chethan chimum pon nangpo, ilitum karkli kephejo henlo, ilitum ladak henlo, jutang ta dolo, dhorom ta dolo, pindeng sumpot bipan bijon ta dak dolaplo. Itum chijun ahut pulote, itum hala horhak along abang, itum hala pe khonjari, lahai ta kenangsot do, lasi lahai sitame pindeng sumpot ta nanglo pen hak, ingkrum belek, lahai sitame siro, kadokave sitame ilitum la kesoi keret kadokave ahormu ta ilitum adhorom jongsi dolo pulote lahai na dopetpo, ilitum adhorom jongsi, karkli phejo adhorom jongsi kavelo pulote itum apindeng asumpot kadokave anta virdun lapo. Lasi labang chepavir nangne, lasi neli an phota, neli an pading-o-elo kethanji atum ta dolang, lasi la-an thansi neli nangtheng pon ipon. Alangli kening sangho aphan ta, lasi than sundang, alangli aphan ta. Lasi alangli than det pen aphi puthot lam arju pon thunang Bidya Sing Ingti, Purupo Bogdi Kurusar, Kurusar ahin pen le lam arju pon thunang. So, pini ladak ilitum Purupo aphan kachopha pu laso amei along ilitum non dak mei charipon, meipo kehai, lapen Purupo alangli arnam ok kelong abang, lapen ilitum dak arong asar, alangli akehai, lapen isi dolang, po phurun, pi phurun, lapen korte ingjir, lapen mumar kedo-an ta, non neli mei along, oke neli lam ningje detpin lang, pini si kecheng cheng lang, seta neli men nangtaram apot, neli chokchedet, thekchedet seta, ethe theni alam neli nanglitum angno neli than ikpo, pen chokche ason an ko seta, nanglitum le ning arlo pen nangdiya ponpo pusi, neli diya nangchehang iklo. Lasi non neli ke Inglongkiri havar amei along akurusar iklo neli ke, lapen alangli along Purupo along neli pining pen an ningkan kethom ra ingbenglo, alangli along neli kachelangdun. Lapen non ako ke alangli Purupo nangkejapon neli ta, neli ning kedok, neli ning kangsam pen alangli nangkethan alam an ta keta neli ning arlo do. Lapen kedam kiju pu sitame, kehelo kehela kedam pu sita, ba hat bat kedam, dorbar sorbar kedam pu sita, alangli nangkethan pen atengsi neli ke bar ko pulote, peri chengthang alo pulungte neli ke Hemphu arnam pen, Hemphu Mukrang Rasinja arnam amen sitaram pon, Thanthili arnam amen sitaram pon, lapen arbung arphe Tiri Kerdo arnam an amen sitaram ponsi neli ke nahok ta bari. Lapen dorbar kedamji arni pulungte, lu-et chingthi-et chepangthir-et pensi damji. Lapen alangli Purupo nangkethan alam ateng, non amat ke nahok le dun, nahok amei le dun dam pu sita, non amat ke neli akesung krung avela, alangli Purupo nangkethan alam ateng. Lasi arnam atum, ilitum adhorom oke, aphrang pen ke ilitum non ason amei kachepha, amei pado oke, ilitum ave. Non alangli Purupo abang arnam ok kelong pen, non alangli paklang pen, ilitum adhorom ta, bang bang adhorom ason ilitum ta pirthe athak ilitum ta cheklangdak dodun nang pusi alangli thangjapon, lasi lata neli ning samlo, lapen chorolo, Pen ako ilitum alangliphan abirta pen alangliphan ardi abuson ketheklong pen ilitum adhorom ta bang bang adhorom ason pu non ason ilitum kachetong long ke neli ning arong olo. Lasi neli lama jai o thekthe. Seta ilitum adhorom ke sining longle thipdam pen ta ilitum Hemphu aso akleng ke ilitum helo pusi pu. Lasi Hemphu arnam nangkethan tekang bangso adhorom thot non hako ason thaksi sirthe thak kepachethang thuji aphan non alangli pi-apon me-olo. Lapen ilitum non chetong an non do-an arat adet atum anta kebi kethe aphan ta ansose kethan kepare pon thekji aphan bihek aphan ta bihek bihek atum aphan seta Hemphu arnam ke ilitum isivet Hemphu amen, Mukrang amen, Pirasing amen kepapu thekji aphan ke ilitum anuttin ta kebi kethe atum aphan kethan bor-i nangji. Lapen ilitum la than thili longri longpat lahai arnam abangke ilitum athan pinsi akaprek. Seta Hemphu abangke ponglo pulote ilitum nahok kedo Karbi seta ilitum aron an pulote ilitum isivet. Mane alamthe kipusi ilitum asabo akuru kuru prekjam pu so dak thaksi ethe theni kekek ba kechokche lason do seta ahemphu ke isivet ilitum ke. Pen isi mathadam ke ilitum ahemphu, ilitum arnam helo abinong pusi puji. Neli kamathadam ateng pulong ke. Ilitum arnam aphan ke ilitum ke abang theklongle ilitum. Aphut tu ave. Lasi neli pomlo pulote hala Kristan atum punon, Joikuru atum punon, seta halahai atum ke arjan kitan, halatum ke monit, monit aphansi kardom. Ilitum arnam ke, ilitum ke abang theklongle ilitum ke, seta amen amun ilitum badu ta sop ta chinila. Hemphu Mukrang Pirasing aphan ke. Lasi non neli pita lam kethan itum dolang, lasi neli lamthe ta panahir pading-ik-etlo. Hemphu Mukrang Pirasing.